out of PeepShow. PeepShow, sumong ako ni Madison Kanat. But na, erakiraming ganun na wasunawas. So, very show in Amportugal. But na, na, very sad. Hotel to Motunoli, but Kanat, so, to sumong pala. Fair, fair show Amortugal. Og svo fer ég á lista hérna og því að ég fekk ups ekki þetta og hvað sett ég það skiptir ekki máli að þannig, þú veist ég allan að fara á eitthvað sjó á eftir ég renn ekki verið að fara á þessum blúmen þessum gamlir og gamaldags. Nú er ég í hérna gamla hótelinu mínu sem heit Aladdin áður og hérna bara aðeins að slappa af. Já, og svo hérna talent showið, það hér núna í kvöld held ég. Fólk að bíða líka og reisa stór salur. Þetta minnir mig á það þegar ég var að taka þátt í hérna bara í gulli sko hérna, hvað heit það, Idolun heima, já, á hótel, með Hilton hótel, Nordica, já, á svona salur eitthvað, business, svona, þá beðið maður alveg bara, hérna er þetta svona sér, bara á þessu hótel. Þetta er alveg bara búið að vera mjög fínt, sko. Það er ein kona sem er búin að uppgöta mig, sko, búin að vera að tala svolítið mikið við mig, og búin að spyrja hvort ég geti farið að gert þetta og þetta. Ég var bara, ok, nei, ekki alveg. Svo fór ég ákveðum með Starbucks og hún kom aftur og talaði við mér og bara fyrta bara allt að gerast, sko. Allt að gerast. Bara, you name it. Það bara þóra að koma sér af stað, sko, það er málið. Það er ekki nóg að fara bara út og þykist alltaf bara að fara í skóla eða fara að leika einhverja kvikmynd eða eitthvað svona. Maður þarf að vera svolítið svona blátt áfram að þora og ekki hika. Maður verður bara, þú veist, bara líta bara beinu leiðina og ekki líta til hliðar út af því að þá bara stoppa allt, sko. Herði, já, það er allan að, já, það er allan að gott ráð allan sem ég er að gefa ykkur að bara beinu leið áfram, ekki líta til hliðar, ekki hlusta á það sem aðrir eru að segja eða hvað þú heldur hvað aðrir eru að segja út af því að það er bara bull. En ég verð að kveðja eins og er og ég læt ykkur vita hvernig allt þetta gengur eftir á gustum.